ile ava ma le whaalalo nei tula o le whiawhi. Sa vea ia e mo le atu le whaafitai le tua. O wā le se noa ma le anga leo le tua tātou te le maura ne whiawhi. Ia e vea fwne ne ava noi whaafeilo i alo. Ia tua li pa ia la si lasi o le tātou tunu. O na pa ia le tua so lava se whatawhai taulanga. Ia mai se fwoi tupu mai o le tātou tunu. Tātou pāanga masani. O lo o whaafonga mai so lava se tafona nei ke lope mana nei tunu. Maua tātou whaasalanga ne whiawhi. Malo se fumonia malo fo ile tawata fa fa dat fo ile lo so ya vilia po le to ha fa le po lima ia ma to sia mata lo fo malanga mai I Australia fa ita fo ima malo longa le nei tru malo malanga manuia talo le lo fo le tu e mo se ta fo nga fifia ma se ta fo nga manuia ai se te mi fe lo ia o le vinga le tu tau mai fo nua ia fa nga malanga ia malo se fumonia malo tawata Ia, whapera, fo isi la ngona I lau fionga I le ali satili, le malo, le malo. Aftai mo le taimi, langa e tā wutele, le tā whamanatu I le atunu. Gira. E so se vai a solava. Le tā wutele le tulafono. Ana whali tulafono ne ia pui mai o e istangata. O le nā fo I tulafono e pui mai ai. Ia, istangata ia te oe mau e whawalwale. Pea so le tulafono. Uso le o tulafono. E koe loka ia le skama. Ia, Oe whanongorongo tu e I mea. O le whamsinonga le sentuli lea o lo whai mai nei Samoa. Ia, tātu tāpua I pea. Ia, awai. Peno whai atu lau fionga I le satini. O le whamsinonga o lo whai e le whamsinonga whai tu malo, the district court. Ia, na o le whamasino lava lai whai o le whailunga lea. Ele I o I lunga o le whamsinonga mawalunga. Fo le leo le whai ai ia se jury ia po oni tangata fo I la tau te whanongolongo ma whai o le whai unga. E tu sai ma se mata upo le tulafono soli. Ia, nā mailo vai aso ma le tūlanga o ngā luenga whaasolo. Whaisi piso le vai aso. Pawalo le mea fia wha manino I lau fionga sa vea wha pele wha whaanga le tunu wha malulu atu. O ngai le se mala mawa ui e tulafono le tunu o lo wala o maingisi. Se se wha mulea. O la sa usi na fia mera kupu I sa wha malulu atu sa bua. E se fudia tulafono ma vaenga o tolu. Peanga o kou le si la fia lau fionga sa vea wha malulu atu. E le mwhingo o ka ua ko se kali le anga ele iloia o fufuanga le kupu I whamsinonga o lo tupu. Ai pa wana fukuanga. Sida pe o iau whamsinonga le whaingi sila ngeia. Whaisi pisi ala vai aso le nei. Ile nei lava vai aso sa vea mara whaafonga le tunu E sui a aso sui vai aso sui masino le tausanga. Ia ai tele na tu mausoli ngā tulafono o lo tupu I tono o le tātou tunu o lo a fia ia le lau telo le tātou tunu. Ia le beasala nei ia talu ai ona lo wa o le tau. Tele tātou ta vale la bea. O le sile vaenga sa whaisi pisi ala mtanga luenga. Ia wha maruru tu fo maruru tunu. Bea wha watu waile vala watu. Ia ilungo tātou telefoni pe avala o mai mo se fsosoni. A leanga koe o mana tua fo lupo masani bora ta fo tuanga masani fa mon mole sa vele tātou tunu fa mon mole. Se ivanga nana yo ainga. Mana ia uo mai e masani tangata mātou te masani. Mau ki kalangolungo le messenger. Ia mai inisi o vaenga fo 15 ngela fsosoni. Ai mo le lau telo le atunu ue fa maruru atu. Ia ele fai ele messenger por Facebook ka tātou mata upu wha molo. Ia tātou telefoni o le avatu ia sa umo tātou por kalami la songa fua sa lulu mas wharaile. E te wala auma ia tali ia se mana onga fo ipo se whanonga o lo ilofi ne ngalo I fia mamala mai. Ia le alana tali tātou tino. Ia o le vai aso o le vai. Whaisi pisi o le vai aso. Ele ngata I whanotanga masani. Ia au nisi I o vaenga o le tulafono I wha mamala maina. Fautua ina e le tātou tunu. Ia au wale no fasila fia o tātou mauni sirani. Mali rawa. Ia le ngata le la. Wale e whalita por kalambe a tu o le lima o la wale te mea amata I lau sapati. Ia, ua whai senunga e ngotole la. Mani. Ngotole la I le fiafiulas whareile se I o ina toi ngotole la I le fiafiulas sapati po la stona I foi. O le minga uma ia le telo te mila o tole lai le afore limba. Night club ko la stona. Ia o ngai no le ska ai le wa. O ngai ai. Ia malo pa tai
le taimi o whaamanoa mai whaafonga fo ia lea tunu ta taulongolongo. Taulongolongo e tupu ai le whaatuatua ma maua ai manatu le lei. Ia, lofo le taimi a wo so wha i o e le fili. No fo matoe mawhau ia le a taua ma le satini. Ma le mea ke o iai. E whane ko Samoa, kua i le ataua e koe. Ia, le la. Ia, sauno i nisi o mata upua e ta pena i ai le yas. Taile ataua. O le vai asola nei o lo mai tawina e le mtanga luanga le tele o tatu tawa le la vea pe no ta o le taimi o sola. O le mātou lava titilo i le mātou wawa i le ni vai aso o no swing o le tau i le lolo wā o le tau le mase se o le awala i o le pua hoa fo i mara titelo timunga le nei e nisi o tātou whaulawi tau tawale. O isi o vaenga lo pole mtanga luanga o no lo wā fia i la tolo o Sava Valley pedestrians a i lungo le awala ia ono o Tavali o le vaenga mumua e te tauna sirisila le tātou tunu u le sawa whaatu la whanoina e le ngata fu i la sawa whaatu la whanoina e pia lupu fu le tenu tātou tala noa drive to the conditions lono winga whaafoe lo sa e fua lea i tala o le tau ia e le whaapea a 5 ia kusala po le lo wa le tau ma 5 ia le pea e sila fia ua matia ele se fua po uma se la wala e te tau ona fua iai o le si vaenga o le vao lau taavali le taavali o le si le vaenga o lo iai ia telo tātou la vevea ia o le whaongaina o le telefoni ia o nisi fo i latou o le mana mala mai tulafono le awala o le si vaenga o lo vai e le metanga luenga o nisi o tātou whaavalawe le vai asolo nei mana i vai aso ma vai atu o i latou ia tuloulenga ngana whaafengo fia la whaongaina o solo mai kongo ka vali medical events fo i o lo fa fo ina lo sa fa mole mona yu tātou a inga a whai o ele o lo ye ini unga se ngase tu ngā fo ilea e mana o mia le inu ina o haufu ala fa mole whai ele vaenga le a whai fo e te whaalongo atu o kaule Siki o anga ki fia do whare mai wala au le ambulance wala au le tabela le whare mai au e te tango fia le tabela o no le sile vaenga e ono la matia ilo so i fua mara sango le mongore lau tele ia o ye ni se la to o mari diu le vaenga le asa vea mara wha afonga le atunu o le kemi wo so ile mai ia mai o le songa le mai ai kua lo ala ile vai lunga fo ile lo tatou e pensini papalo ilalo o milo tau le apa kelela fa fita au do vaenga le ele ngata la vai mo oe ai mo le tunu lo tele ono na wingo le si vaenga fa mo mule vani o tatou tamam tina match tu alo mo fa na mo na o tatou ainga alo fa foi ka vale mo lum go mo ko lango ele te mi o mo olo lato so i fu fengta fo i o lato fo ni malo si te mi ne fa fo e ta vale fe su ya ingo kia on mi milongo le ka vale ni se lato ele o le va i o lato fonga o le si le va ngolo te le tatou ta vale la ve o lo vai per te lo tatou tunu o lo feo i o nai lungo tatou a wala e le ma fai ona tu no ina o il matanga lunga le lo martu la fono ia o le si vai ngolo o fai sto te lato o so la se mai tanga lunga le fia tu hore ke me fa ku fa wei lo e so ku la fun se ku o wa lo matia ele so i fu o le atu lo tele i la nga yo inga ma lo so nga tu la fun no lo fa te min nei a tatu tala no la va nga le o lo mai tau ina fo in tanga lunga le telo fa la fa sa ina lo mo e tu no ta vale nei o le telo fa la fa sa ina o le telo le tupe ia mauai mala au malosima o penga ele te tauna whaatanga ina i te tonu ni atu o le si vaenga le no tilo yos fa ingam tanga lunga le lo le na fain o ye ni so ilato o fa si kele fu le o fanga o lo ia ilato o lato umbia ai le whaatanga ina i te tonu la tu nei tilo ele whaatanga ina to le leise ne o le si vaenga tau pe yo au le iato e do le sengi e fua whana o te whaanga o te whaatawina i whango ki whaonga ingo ia mai o whana whaini e iai ale si tala manu mera o uma o na wha o na tu iai pe a e whaataua mai le whalolo o le to tele le atunu o lo lato maua whana wha latu o lo whautuanga a whai o iei se whanga i kongolo lo apo lo mo tele teimine nei e ke sila fia e le eiso lai senge le eisa lai senge si se lau whanau o te tono lo lau apo lo mauta a e le mautinoa
Bilim tanga lunga alelo te fai se su enga fu le ma ese mai sa de ma tula uro si fa mtala e taula ye se mafu anga wala yo na e apalai e fai so le sen ele o se mafu anga fa pe ka fanga yau po ele o se mafu anga fa pe ke fanga le o ilo ainga le ai e fa pitola va mafu anga ia banga mo lo ye ni la to te fa o ta longa sports sa ia tele la po pero o la sinelo no e te minei e te fa nga ina ia fanga hunting e te alo e fu le e sa ili fu se manu mo lo ainga po ni si fi o ta longa wa man tu fu o ta longa nei o fanga pako ia e mo ia ka longa tak shooting ala vo e mo e malea man ai ainga ia so o ia la mafu anga fa pitoa e ta tau ona e apalai e mo lo sing ele fa ngo fi fo ila le sa i o le sendi wa ye si akil mtanga luenga le lo e ta una fai ai le io o le taimi me fai una fa tanga ina e te ye se la au malos i o lo sing to tele ni sorta to tunu lo vala mai en fin fa ngano le singele avengi a pulu Samoa e mi so fanga Samoa le fai se ia vanga na ua ia se la sine fa pitoa ai ngola sine nei lalo lava ia mtanga luenga lo la to va ia fana nei mala sine nei fai e sau apalai ma sau talo sanga fu de pola stali mai o lo va ia la mtanga luenga le lo kele la vota to ta valo lo tafio tele fa la fa sai ni mala malosi o lo ia fi tato falo lo ngo si ai ia le aisa o lo ngo si o yo lo to ina fo imale marijuana o le tele le o tato fali o lo siaki ma fai os fa ngam tanga luenga le lo te mine nei o lo fai si tele o falo lo fata wina ile la o le ni o marijuana ia ai o lo ia fo ilato o lo nga o si le aisa to ngo la to fali o la o ma o to farka vale o lo fa tuanga e ia lo se fa nga fa pe to ngo lo la po lo mo ta mi se lava ia le va nga le o aisa ia e ta pena ma e sa uni e iai le kaimi e ongo pai ma muai ia le fale pe ale le lei ona fatinoina mana tua o le tele o vai la audo lo fa nga ina le ta o le flammable za po le vai la audo ska ma ia po ia fo ile afi po sikariki apo lo se mea mu se mea o lona winga fa mo le matua fa mo le ainga a fai ke si la fia pe ete masalo salo o lo o iai se vaenga fa pe to no lo fale po lo mo la po lo mo what down first in tanga lenga lo fa to nga la via tanga nga lo a wo ko ke o iai ko ngo fale ni ta tia tanga lenga lo o iai la e fa pitoa o iai le to mai fa pitoa o iai ta penanga fa pitoa tanga lenga la to fale ai sia o fale nei po vaenga i o si o le si kai minga e ka ngoi ki o le mori vo le o ngala po le fa fita le si vaenga lo ia fa si fa tu le pe o le pule le soifo e tamin nei le vai so le nei ni si na pule na to soifo fa yesu ngal tanga lenga le mana tua e te tau lava ona foto ina o tato ai sa ili se feso soni Wai sisi tala no i ni fa fita o lo tupu ya te oi e mo i lato o lo fa so i la ngona o i lato o tala no i lato o lo a fa ina fa moli e le o se me mari lo fa sia le pule lo la tu lo fa fonga le tu sol tu la no tu e lo se va inga o e fa malo sia ma e fa tu ina sisi o e pule le soifua e tiri la vaenga no so ina o mtanga luenga le lo vaenga le a o vai la vai mtanga luenga la tutilo yai sa ve mal fa fonga le tu wale se tau sanga fu le fa piko o so lo va se matu o lo tupu le temine nei le winga la tala tau sanga e mai al tau sanga la teachers furua se ia kaua lungo fitu sulmun tupu le alo ia polling on tanga luenga le fai o ia ni vaenga o e masalomi ai se siolo ainga po se si fo e te masani fa mo sa ilisef sosonti te le yo le vaenga mo se sosoni mo ilato mana tu fo te le ilato no lungo le la o le fo la fasaina so o mai manga se ngasio le mafofa so o mai mar vaenga fu le i va hu ngali i po se fainga wo fo
so e malisi kai mi o faisi popole po ini se soli ngā tulafono wa afia ai. E mana tua. E koe oso ale la sa vea ma whaafonga le tunu. E iai ale tai me mawai malama. To e ti mata le upenga. Ia, koe wha au whai ngā malangolo langa ni o lo tātou iei. Ngai lo kilo i lei vae ngai wha muta e lo soifua pe te pule lo soifua. I lele se koe fo i mai te lele a whaina o lo ainga. I le whai unga le whai o la whautuanga sa ili se fisosat. La e pupungar ka kola moti. E fia maua se te fia talanoa ai. Whaso i o langona. Ia, e maua le fisosat. Ka katkalangoa. I lungo se lau mori po spankeke e mo ina whautuanga mo oi. A saulo lau o whanonga o keiloa e whainga tāna mo se fisosat. E te le matanga luenga malo whala putonga lo i te mali i matam whana o tātou tunu. E ma whai una o apa i e mo se fisosat. Ia wa o mawhatianga o lo iei. O le si vanga lo wa iei wa koe kau kolo mar vanga lo ram rates. Ne wa ina tanga runga te mine lo wa matana. E ia tātou whaura ventu pulu vai aso ni si o lato lo tam whai fule ne ia whaale ngaina. Whaongaina taavali. Ia se whawhai ngofi e so ai whai ko ai nei o i tonu e whai ni se sori ngā tulafono o la whatuanga. A whai e so whalo loa, whai so whalo insingia. Po le hala se pisi nisio ia te oi. Whai nisio fuafuanga ina ia tau fia i vaenga ia maritupu mai. O le telo whalolo te mino o lato whaonga ina le asu vule le fog sa. O le tamalenga anga pā o ko meki di fiki. Pua oa a koko kongu. Whai ngakai tangatani no e sa ili o lolo mana. E koe fo ia la e leise me whai. Ai o le si vaenga. Sila mua e lo saonga le mo. O e malo ainga mautanga ta whai ngaluenga. Ia po o i ngak whainga ruenga. Ai le whaise ngā yoinga. Robbery. Ia po o nisi vo i o ngā o inga. Vo whaanga ina ia au benga. Nā dila. Ia pēno tau o te mua sola. Vai mua i lo saunga le mu. E koe maua o loa. E koe maua o loa. Ai le koe maua le ola. O le a fo i le ao ngā o le ola tu lulu whafonga le tunu. Pe a whai paralyze a koa fu le leo no wa o no ni sio sori ngā tulafono o no lo whatamana. E le o se pala ai. Lo sola e lafi. O le makapoko. O le ubumuni ana. E o fo ni mtanga luenga leo leo. Mātou te whautua ina i a li imeta maita i mtanga luenga leo. Eva ai a kuloa i se whalawe la matia i lo soifua. O e ke kuma e whafsanga e kam whaifo i ar whawhitau. Ile ai. Su e se alofanga mo oi. Ai se a. I le ma whaiona e whaatino ina ngā luenga so soni le tunu upe a whai ke la vea pe ke oki tulor whafonga le tunu a e maua le so soni pe a esa ili se vae ngai e ke lafi e fu lele whaatino ina se vaenga se taunu umai ni se o back up am tanga luenga pe taunu umai se so soni ona whaatino ile o le vai aso e ile numero leo o fia la au so soni a toi nana sa o fatala no ina ia se tasio alo o le tatu o le vaenga le ta o le helpline. Ia. So se mea lava e mana o mia mai i e matutua se o i tangata la iti ma pepe ta mamtina matutua. O le helpline le e eila ma professional Samoans e tali mai le. O le o valu salau ono tasi ono. O wala sa lau, ono tas yono a lewa ta ua nei le tūlanga fo ilea. O se tasi fo leo wha le tonu ma luna ma fau ma le mautonu, le mata ua le mata upu leo, o le pule le ola. Vātu le whafunga le tunu. Nu mera le nae wala au iai. Whapipi i luma o lau pusa aisa po o lau ti. So se teimi. Anga ia sauno. Tai, o le si vaenga mantua le vai aso le nei o le vai aso e whaatau ai nai ia le sauai no tangata mātutu atulo. It's an elder abuse awareness week e mai laso sfuma le lima se ulu aso lusu malua. O le ovalu se lau, tolu lua ono valu, ono lima. Ovalu se lau, tolu lua ono valu ono lima. O le numero na te whafsota ia, pe a whai e te sila fia, o iei nisi o tātou tamamti nā mātitu o lo a fia nisi o sawanga. O le upo moni sa vea mal whafonga le tunu o lo tupu. O le vaenga le o lo tupu le te mire nei, e le ngā te i tutonu o a inga, a o tutonu o whale whainga ruenga.
me se lava vaenga fale fo i o tangata mātutua. Na i o tātou ta māmtina mātutua, to asina sino le tunu. O la o fautuanga. A fai o iei na i o tātou ta māmtina mātutua i no fuanga nei. Fai mau e siaki na i o tātou mātua. Ai se o lo iei le whawhita au li le tono ni sina le te mire nei. Telefoni so i la tō ua mō lia le mtanga luenga leo leo. O no le sa waina na i o tātou ta māmtina mātutua. E re ngatala le sa waina. Ia, i le uwha whai ngofi, i le kau wha se mara wha wale eino i la tō nei. Ia la tō tupe o la tō a seta o lo whaia o la whautuanga wha mon mole. Sa ili se fiso soani. Pe a whailea o e si la fia nei o tātou ta māmtina mātutua o lo a fia so ngā tulafono nei. Ai a whaia e whaafonga mai lo e whaia. Ko, Diela. Kaunga ku un vaenga le te tauna e whaia le vaenga le. A wai le aise i tū lava se kasi. E i aise salamo po se ngā walofa mtanga lunga i ate oi. Pe a maua oi e mau ki ngoa e loka oi. Mamolia oi le whamsinonga oi le tulafono. Pe a whaile e whaamaunia. O lo e sa wai aina na i o tātou ta māmtina mātutua. E le ngata fo le na. Ai mo i lato lo i mana o ngā whapitoa. E le te tauna tupu le vaenga. Ia, ka so mai lo i kokongu. So se si lava i tono lo wainga le tau na tupu ele vaenga le. So se si fo i tono onu sila nei ele te tau na tupu ele vaenga le o le sa waina. O i olo o malifa i ai, ma olo o tele ei nisi o porkalamea le mtanga le ngale le tau mawhaine ne whaititia nisi o sa wanga olo o tupu i tono o tātou vaenga. O tātou whawhitau ni nāra vāsara nei. Ai olo o iei nei e whiolono nisi o le tunu na walau mai. E iei nisi o vaenga e toi fia malmala mātili ai i tu tonu lava i enu sila nei ia o le vaenga mōmua e le vaenga le na walau mei nisi o le tātou tunu i le tusi sai po le warrant of arrest fo i lili le na walau mei le tātou tunu e fia malmalama o na iei nisi o tātou ainga o le ana luka ina e le matanga luenga leo pe tai e le o lava so lātou sila fia manatua o le pepale nei isa vea malwhaafonga le tunu o nisi neo mafu anga o le ala iona batu tu sei le i ate oe. Vaenga mua. Ia ua e le tūla i le aso sa tau poina e tūla i le mol whamsinonga. O lo no winga, you have failed to appear. Lo no winga. O oe sa kaunga e saungi, a ua e le sau. Po le ala wala le mafu anga. E iai a le tu sei le o le tu si lea. E au maia lea e le matanga luenga leo o ia whamsinonga. I lungo le sistema leo a maua lo oi o le a loka lo oi o no wa ele alu atu i lea i le whamsinonga o vaenga ia lua e le vaenga le fo e ka o le require to arrest po ua mana o mia e maua lo oi mkanga luenga leo so se mea loka lo oi o le mafua anga o le vaenga lea o no wa ele ustai ia inga o lo no fo vavaia by your conditions ua kan whakaika a whaapea o lono fōwa vai le o whaapea mai. Ia, Siki e le mwhainga, koe wala au ia savea o ngā le keisi le wā o rua. O savea o le victim, po tangata le sa avea le tangi, a o oilea, ai o kango video i. Ai e le whaamauninga o solina mo o le usta ia lono fōwa vai. O na iailo ra i leo le vaenga le ka o le require to arrest po o le vaenga le o mana mia ia mauaro i leo o na loka lo le Tātou tiro le vaenga le o le search warrant le tēnei wala au mai le tunu. Po o le pepa whaatanga lea wa mai e le whamsinonga ni matanga luenga leo. Ia, whaingo fia la tātou tala noa. E o so whaia ino la opo lunga mauka. Ai su ni vaenga o lo masalo mai loa ni tanga luenga leo o lo e whaonga ina i soni ngā tulafono mana tuala o vaenga nei o lisi vaenga pe ke ua kumkanga luenga leo i ate oe kalangua aku ai sosongi fole i pe ni matanga luenga leo o lai elea le maluanga i kongo le fale tolo whafonga le tunu ma va ai atu ni matanga luenga leo so le o lai o la maila au i kuolo fale o le vaenga lea o los whainga lea mtanga luenga a leo e le mana o mi aila se tusi mai i le se whatananga mai i le whamsinonga e unu whale lo mtanga luenga leo o le kaimi a kilo kan mtanga luenga leo lo i se la au malosi
lo iai ia lo iai se la au fule le marijuana po o le fika kalongo fo o se songi mangongi le marijuana o isi vatu sa longa koko ai lumai I lau in fun fa me se la ki disi masia ke fa pe fa tu fo I lau ta vale ai mau an tanga luenga leo o lo iai se vaenga po se fala fa saina o le kaimininga e mawhai I lalo le search surveillance lua fe sumara lua te lua whafonga le tunu. O na whaatino ai loa la ia leo le maurisi anga wha le tulafono na mtanga luenga leo. E su ingi e loa lau ka wale polo la polo moka. Ai a whai o ia indi vaenga tu su inga mtanga luenga leo. Ma ia le tali tunu nga mtanga luenga leo. O lo o iai tunu lo la polo maota. Nisi o vaenga o lo whaatino se soli ngā tulafono. Pe o lo o iai po nisi o vaenga na maua mai ni soli ngā tulafono. E apalai la mtanga luenga leo le tulafono, e whamsinonga. O na amai ei la I leo le whatananga lea. E su ina I mtanga luenga leo lo la polo mauka. O le sosani le tatu o tinu. O le taimi ai e pe pale le fas pe pale mtanga luenga leo le. E ulu fale lo mtanga luenga leo la polo mauka. Wa iai I le mtanga luenga leo le malusi anga wha le tulafono. Upu whaafai fia mo le tatu tanong le whewhine. E su engi e lo fali. Tu lo whaafonga le tunu. O le keimi ai taunu ua mtanga luenga leo. Tui waku I kongu e au mai umar tato ainga lumar sitting room. Waku lo mare pepa fo ilea o le pepa lea. Manatua e te tau le mtanga luenga leo. O na whaita wina le ai a te tau o le tato ainga. I le taimi lea. Bill of Rights. Whai keimi e. Mana nofo o maroka ko ainga kongo o le sitting room lea. Ai a mata loa o na whailinga luenga mtanga luenga leo. E su e ai I e te tonu o tātou whale o ka avale, o le whare ka avale, e sa ili ai. Nisi o vaenga I alo o atu mtanga luenga leo, e sa ili. O na le e te tenunga mtanga luenga leo, mua o lo whaongai ne whaatino e soli ngā tulafono, lua o nisi o vaenga na maua mai soli ngā tulafono. O la le fsosani tātou tinu, mai o ifoi. E a watu whaafautu wanga I le tātou tunu. E le ka kauongo o kako ainga I vaenga ia. Pe a whai e te sila fia. O lo I eini vaenga. E le te taune tonu lo whare. Vaenga mua. La o malosi oni o loa ke sila fia o lo o maua mai soli ngā tulafono. Oni o loa e le ma whai e lau whanau po oni si o lo vaenga o ka ua ki koe pe whawhenga maua. Awa e te le havano o loa nei. Na maua mai soli ngā tulafono ma wala I le lea. A whai lai ke le manga o e su ilmtanga luenga leo. Lo lawa po lo moka. Wata tauna e bili mtanga luenga leo e whai lo i whai e si susu e ngā mtanga luenga leo. Tato tira le I vaenga fo le I vau a inga. E le police safety ora sa vema le whaafonga le tunu. Ni alo vili mere tato tunu e fia mana mala matini I le pepa le. Mana tua le pepa le. E lua vaenga susu ngā mtanga luenga leo. O watu mtanga luenga leo I lo lao po lo moka onga wa vili mere tina. Por te mafo por kua oifo o lenga vai vesi de lua ai por la pisa mai o le ka e putu lo fa fonga la tunu ono atu lo mtanga lo ngale le fa la tu susenga fai e fa maonia o yesi si o lo manua ono solinga tu ono se fa o ngadima o le fai lo fu fonga mtanga lo ngale lo lo kaina le na fa tino ina I solinga tu la fono le ai fai e atu mtanga luenga leo, ai lua o mai fafo, wha maonia, sa lua vivesi, ai ke wha pia mai, le ai I wha o li marta mapo o tina afu la inga I kia po onisi fo o le whanau. Mai le ai fo ini wha maoninga e ala le o fonga po o lo tino o leanga. A la ua mautino al mtanga luenga leo, lenga lua vesi. Ona avatu lola I leo le pepa le ta ua le police safety order po le PSO. Po le whaatonunga lea mai mtanga luenga leo. E whaate e sei o lua. Mō se taimi. E fua la. I leo onga vesinga tonu ainga. Vaenga mōmua. A whainga rua vesinga o kaunga upu. Upu lafo manisi o vaenga. Ia ona wakule pe kar whakekai. Pe lu sumar whai tula. Upu sa. Ia vaenga whapena. Upu sa ma upu fule le whai. Ona watu leo le pepa le ma whapeako. Ia. Seu manu, lusu mar fai tu la leo la e se mar tu atusi.
ele mawhai onga e text, ele mwhena e whafso ta ialo ainga so o lava se awala. Ele mawhai whai e to i sawi i, ele mawhai whai onga e vili a pola, pe mwhai nga e alwe mengio ofu kulor whafonga la kungu, pe ka ulo ainga e whaamadia i ene me ukupu, ele mwhai. O lona winga, o lusumar whai tu lalea, ele te tau wai, ona e to i nofo i, pe te fiso o ta ilo ainga, se ia vangana, wa uma. O lesi keimi, a atu mtanga luenga le leo mawai aku waka eika ko ipu, mai fai mai whamkalanga fulele ale tinapo, ni siar whao senga po, a uilo kwa mai ama, ma aile ai, ni vai nga fulele, wha mauni nga fulele. E ono, wakulare pe palea, ili se fulu aso. O le a avaku wai, ia ele mawhaione e te so ta ilo ai ngai le vale o se fulu aso, se ilo ngai umalele ia le malo sir pe palea, ili aso ma le taimi, o lo ilunga le pepalea. Mana tuola e ka kau Samoa o na e usi tai i le pepale nei ai se a wai a whai e te leu ska ia e solia ia ingo le pepalea o le ha e tū lo ilunga le whamsinonga. Mau ki ngoha o le asu e lo o le mtanga luenga leo leo. Mali. Lo ka wha lima ia e whai sau malo ronga le kako sila, whai singa o moi ia ngai kūlo le whamsinonga. O le ao ngā le pepalea. Po le whatununga le manitanga luenga leo leo. Ti mata i leo penga. Koe mafau whaukasi ia o hangi vaenga ua whale tonu ai fo ia le whai unga ia ma vaenga ua vesi. O le awa noa fo i lea pe a whai i o tātou tamama tina po le whanau fo. E ma whai ona e talo sangai i le vaenga lea e ta o le protection order. O le se furu aso le mwhainga le vai laulo ia pe a whai aua e musu a ke koe whakas. Whai e lor protection order lea e pui pui ai oe manisi o lo ainga. Mai se tasi o lo ainga. Lea na whaatino ina. Ia sori ngā tulafono. O vaenga ia te tauna mamalamba tātou tunu. Risi vanga trespass notice. Mana tua tātou trespass notice lea. E lua tausanga trespass notice lea. E le mawhai. O karwhai ka. A whai ua i se vaenga ua tā vai po ua le ia fo tā mawhtanga ia ma seisio po a oposisio lo ainga po sa ua fo. Ia ona ua palai le vaenga ma i se vaenga ua utal tonu ua makanka ula makia o saunga le mu. Ma po le saunga le mu lo ainga. E ma whai ona utal sanga i le pepale ta o le trespass notice. E lua tau sanga. O lo na winga. O le pepale nei. O le pepala le whapea no nsawanga i tonu ainga. Le hai e au fia so se vaenga. Ai o le pepa fui le ma whaiuna batu ia te oe whasa ina ai oe. Ona e to e sau i lo ufale ma lo ufanua. I le lua tausanga. A whai e wakul pepala e le uska ia. E mauti noa. Ua loka o le mtanga luenga leo o lo nawinga. Ia la lava ia whautuanga le tātou tino. Whai ui e se vaenga ua e popole i lo saunga le mu. Ma saunga le mu lo ainga mai sesi o lo ainga. Po a wo. Ma so se kasi lava. Whai le pepalea. E le se kupe aruai. Ai se fia i oi. Whaasa ai ma ta ofi e lato. Mai le toi o mai te tono lo la po lo mauka. O le lua tausanga. Ai e iai lave o le pepalea. O le kaimi e ke whaka ngā i kukongu. Ai le i umalu lua tausanga. Umalea ngā o le pepalea. O lona winga. Ia e nofo tā pena ma e sa uni. O le kaimi e ke avere pepalea. Ia lua kausanga. Ai o le taimi lava fo i e te toi ta lia i lato. E o mai kongolo la po lo mauka. Mau ki ngoa. Ua whaale au ngā ina. Mai ki koe alu lai ki koe apalai mo sisi pepa. Isi o vainga. Sa vea leo lo o whaamalo mai luso ia Ryan i rau fionga. Ryan Siaki mai matanga duenga leo leo. Ia, whataro whataro le Ryan. Ia, Jack, mai lolo se fumanuia, ia wapea foi le tō teleo. Na i tātou so le sunga ia whata whanene. Ia, tā i foi se tasi o le o le Pacific Warrants a maliu le vai aso te ima vai atu nei a flora watu ai ia whama whanwhananga whama isenga fo i le tātou niwen le community ia ma tātou i o Tara ia mo tele a ia li malo le malo o mātou ngā luemba ma so tau au ia whapena fo le satini sini ia au mua ia o le uso ia whanga
Sa ole. Michael Chang fa ko le master. Le master la Michael Chang fa. Ia le lo fa ba le tau so le fionga to toli ia to filau. Ia. Nai yalo Samoa lo ua lo to sanga o ngā rurue ma to tua i le malu i New Zealand. Manis. Ia. O isi o vaenga mo si fia tato tino ona o vaenga nei. O le whaingo fie ngā no fia. Whaingo fia ona pui a me le tato tino peita. Ia. Ona o lungo le malama i nisi o a ingo tato tulafono nei. Nia o lo tele ina awhaina e le tato tino mamori e le tulafono. Nā lia lo. Ia, o a mele tau so, Reggie. O sa tini ele to ina po. Kere o sa pauano sa kingi e whai maru i loma. Ia langa ia i le tua whawhine. Tua whine a e whamaro atu le sister Bernadette alofa. Ma le fionga a tavu i alofa. Reggie alofa. Ia, ona iuso i le ngā ruenga. O le sivaenga leo loa i mtanga luenga te mino whaisi ko ke leunga i kakou ali meta maita i mtanga luenga o awhaina i nisi fo i o sawa. I la vai e whatina i nola ngā luenga o lo wawea mawaenga o lo la matia i le soifua ma le saunga lemu. E nisi o i lato e whaiti o wile le whapea sele. Ala mo le whanganga i whanga leo la mo le mana tua Samoa. E iai vaenga o le tulafono e te tau ona wha malieina. A ele i o i le teimi e whaongaina i mtanga luenga leo. Pese test fo leo. Fresh hold. Sa o lei a maka mai a ila leo a. Ia, e whaongaina i fu lelelenga ngana ma le tato communications tano me mtanga luenga leo. E olo i disi vaenga fu lele wa makanga si ilo si ufonga. Wa makanga ua umoko kulo. Wa makaonga e foli lele. Wa matalola ina sisi e manisi o vaenga e whaonga ina mtanga luenga leo. E pui ero la tu saunga lemu, ma saunga lemu le tunu. A olor ke mua vea tunu mtanga luenga leo e piki inga i lunga se au pinga. Tulo ulfa whaonga le tunu. O se ala, o se ngaisfi, o se la au, se pake po le ala. O ila, sisi e foi nunga ia nisi foi o tapenanga mtanga luenga leo mo pui ngolo la tu sango le mu la makang sa fa fol vaenga fu le por kako teisa o oloi vaenga fu le wa tu lo o si le chapelu polanga e se fu le a o faia se la kala mai po wa ia fu masela au malus o ila e te tau ile li por tamaita i on mtanga luenga leo ona wha mauti noa lelei wa iei vaenga u wha malieina. O le tulafono ma policies al mtanga luenga leo. E ona wha o ngā ina i lore la au malosi. O le kele ia la o le ata hu i le ma le vaenga i te tau ona wha malieina. A ele i whaianga i o inga i al mtanga luenga leo. Ne iei nisi o le atunu e sa e mai wha pia. Tula wala ngana la wha ngaina. Se muka vali a kele la leo son. Se muka pala ai kele la leo leo. E mana tua. E ese foi nga fai mai fapenga ai la vera ro kanga kama mali tu lo fa fonga la tu ona sa i fu la ele mtanga luenga le fa pe waka wanga lo kale ira e mama o i o lo umana o ina ali i meta mai ta mtanga luenga le e tilo mai vai ngole tu la fono tilo i vai ngole policy mtanga luenga le e fa mauti no le e la tu tili fa ye ni singa yo e le vai ngale ta mtanga luenga le lo fa ngai mtanga luenga le tina o i o le vaenga lea, e fua i ai iau whaai unga whai. I le ngai o inga lea o lea e whaia. E pui ei o e malea tinu. Ma tāo fia i leo lo whaatino ina i a sori ngā tulafono. Luna winga, ia mana tu ofisa we mana whawhonga la tinu. So se whaalawe la me la vai e tupu tonu mtanga luenga leo. E le whai unga o sifika i kasi. E te taua ona ave se vaenga tustusia. Se whaamtalanga tustusia. E whaailoa iei i le komisina ma le mtanga luenga leo. Mafua anga wala iona e whaianga i o inga lea. E tu sai ma le whaaro venga kupu. E ofo ila turino tātou tāwale. E iei vaenga o le tulafono e te tauna whaamali eina. Ai le i whiriwhili mwhaia le whaiunga leo. E kuli le kaavale lea. Te le i o ngā luenga. Tātalo no ai le vaa. Sun te ne. E selemana i o le vaenga lea. Awai uma whaala vela vengi. Ai
koe fo I men tanga luenga leo. Fai su inga. I leo ia na a fia I whaalabalave whapene. Ia mana tua voila. E se whainga su inga leo. Ia e se fo I vaenga ia a fia I maa fau I la tau I lenga kari whaabarenga kupu. A o nisi feo vaenga o le tulafono. Moro si le fia la tatou tunu. O le kele o ngai o inga leo lo whai e tele ali imta mai ta ilmtanga luenga leo. A tonu e le tusai marifina ngalo le tunu e whaamaru wak. Le angai kakauanga whaamari ina vaenga o le tulafono. Ai a whai. Wa iei se ngai o inga ale matanga luenga leo wa le whetau I lau sila ma wa e iei so masalo po so langona wa whaasol tulafono. Kauanga a visa o whaasea. Ave so fina ngalo luma o le matanga luenga leo fai e sisu e ngalo leo fa mautino o lo sa o malele le fatino ina o ngalo luenga li matama ita o tula o matanga luenga leo mo le pui ngalo sa ngole mu tatu tino Diela malo ele tau tele o le kalnoanga le fa manatu I le tunu ia a mesela le vai asole nei o le fa manatu ina ia mal fa mamaluina fo I o le tatu wanga le lei o tatu matua tau na tatu ia la oi a fai le ngā luenga a ta mamtina matutua ia te utou ono utou e li mai la ia lea fa lia le anga le lei na i o tatu matua ia so uma ma taimi uma tatu fa aftai ai o sulu ngā titi ia na tatu ui mai ai la langi le nei o mea uma foi o ia I tatu ia o mwhaamanianga mai o tātou mātua. Tau tonala, wai masani an whaila utala lea le whiunga satini. So se a inga la volo tau sia I se ta māma stina matua po se tua sensina. O se a inga whaamania ina le inga le nā. Pea au tau loa ma whaangalanga o. La wola mai I tau ina ma o matua mātutua I matua lo grandfather. E ma liu se lau ma leono tau sa. O le tele o le ata mai fo le natu ina saha. Wai mai ma mātou tusia ia ngafa ma mea whapena o mātou tau ainga. O le, ia a o le sosia, foi vai tasi le sosia o le paina whaile, le tuina. Whe mai, o mea ai, e o mai I mga sis. Yeah. So count yourself lucky and be blessed if you have your grandparents and elderly people at home. Take care of them. O le sila vaenga lo vai e le mtanga luenga la vai e le reo fo ia tea. Wa ia I le vatapu ia ua la asia. O no nisi o fuafuanga ma nisi o whai ungo whai e nisi o mātua ma ainga. Kwana whakai kai peo tātou tala noa māsani ua kau mawhawhakasile ama marosi. Whana uma mātua. O na iailo la I ele o ke leo kai mi le ua iei ua sawa o ingale ua amata mai sawa ngai tonu ainga e whanau o lātou mātua o no nisi o vaenga ia. Ai a kako I fo I lailu I tua le vaenga le peo nei tau. O na I o tātou ta maam tina mātitua tua asina sina o le tātou tunu. E kakau wa o ngā awi e le tātou whala, lo mara tātou wha monga. Po le ale sa I mea lom kua marko inga, la vala wong sa. O no le silea vaenga peo nei tau o wha manuianga. Ai o le sot kula fongo pe a fai te fai se vaenga o no a fie elo lātou saunga le mu. Ia mono lātou soifua o lo nauinga. Whaata uola vai asole nei. Le la amataine la sa suma le lima si o la sulu suma le lua. Ia ina ia whaasau ina inisi o tamam tina mātitu o lo a whai ina I sa wanga. Mana tua o le tātou numera māsani ia e bilem tanga luenga leo tas I pia whai. E te sila fia. O lo I inisi o lātou o lo sa waina te minini. Alo whafti tele o no le tāteimi. Tā tōnu nei tū la e lima I le tau tua le siu whango Samoa, le Radio Samoa, sifu lima I watoru a mo I au kilani. Whapoponga le nāma le tāwalunga o le tātou Porokalambe. O Oe Male Tulafono, ia la fotu lo I tū vai tāwalunga I le tā Porokalambe. Tai se vea, tai fu I tātou tunu mo le nei e fiafi le tātou Porokalambe le whaavano ino tō la o tō maota. Ia o le aunga au tūra nei Porokalame mana nei fiafi ia o le wha manatu le tātou tunu o vaenga o le tulafono molo tū sila fia. O le wha ailoa ma wha mamalama lea o laua ia te tau titongo nei a tunu. Pui e le tātou tunu. Ia whawhe e whamoni atu le weekend le tātou tunu. Moni ia lau sa ingo te toi o le nei a fiafi whapea fo i le weekend o loma mai. Mana tua,
faisilu lo wa o le tau sa ili se vaenga fu le saunga le mula wala whaakafa i lo sa pa fai ua e langona le vai ngai ke whaafo ingar ka ku ka vale tua tolu le whainga malanga mo sisi aso muni mai pe a fai te sila fia lo ato tole malos e le ato tua fo le o le tatu ta vale ia whamuni fo le tua tatu tunu i ta longa le niva yaso ia mai se fo i se le au wale lo tara mighty scorpion under 7 le ai whamuni atu sunga re di whai aonga ia Ryan ia whapea fo i ia alo ma whanau ia mai se fo ia ta longa fo i o lo whenga iei mana tua fo i savea ku u ka alonga ka mai ki e whai au fo le ia inge la makamaka e ki o whain fusuanga ia maa whai nei fo tulafono tasi o le tātou numera le ma uen tanga luenga le loe se whaula whafosi o lo tupu le taimine nei o lo a whaina ai ma la matia ele soifua le saunga le mua me to tino tasi o limo le tātou numera le ma uen tanga luenga le lo ilunga le penga ta whailangi ia po o lunga fo le tātou telefoni e li po tia ma tala noa e fo le tanga luenga le loe nisi o mata upu ai lo se whaula whafosi o lua tasi o valu whaiva ma uen tau o una whatau vai lau lavanga ngana Samoa o le ase vaenga o le tulafono e te fia malama mai o anisi o fautuanga mo lo ainga e maua le fsosani mo e whamangalo la tali pe awhi ue se upo le tau tamari i lau whafonga o seanga whi o le tau tamari i lau sirisila ne fiafi i matua tu ia te oe Samoa e mangalo i lau ona whamunia le atu i lau fionga savea ia whatua fo i whapera no whaano ia male lo le tātou tunu le ne weekend tātou tue whilea i le vea se fo le lofo le atua so i fua mai manuia. Ia, whaamalo whaatei sao no i lau fionga, leo seu i whanua. Ia, ma whaa e tua sivi i a whaiva sa tof si aile li titai, i le tō whaama le whautanga fo i lau fionga le li satini, le malu o le malo, ia, a wā lava le longo pui ali i o le atunuu, i a tausisi le tulafono.